Di lagu niko bisa jo cocokan ko, ha? Ha. Jan malu, bacogok-cogok jo den basamo ko. Ha. Ha. Yus, tinggalah piriang di balakang lo, Yus. Caliaklah laki Iyus ko, ambo di iko nyo mancari pitih ko, Yus. Jan manimo pitih, jan lo, Mak. Yus, salang daster Iyus ciek. Yus. Ah, nyo Yus. Yah, di lagu niko lah kito pacu, lagu iko pulo kito panjang, kito japuik kandak dari Jaro Malui. Tu pas sabuik jo lah, Jusniang, kupeto urang tabek je, cako tu, Pak Guru. Lah nyo mintak lagu tukang panciang ko. Tabayang goyang bahu urang tabek di Jaro Malui keceknyo. Tatompang salam lagu iko bagi dunsanak nan basamo. Sambil kito tunggu lagu sasudah iko, sabab lagu di mungko labi karate pun ndak ado lai, ndak jan putiah banang, yo. Tolong sambuang, tolong lauliang, biak ansu-ansu ambiak pena jo karate, tu lagu nan katujuah antakan kamari, nak tantu pulo kami mairiangkan, nak tantu pulo kami marendangkan sasudahnyo, tukang panciang Jaro Malui jo rombongan. Pet, naiak jaguang apuih, Pet. Naiak jaguang apuih. Betul-betul, Pet. Betul-betul, Pet. Oh, bapasan rombongan nan di balakang kabake Pak Wali Lintau. Ko mohon maaf, Pak Wali. Jan ketek ati pulo, Pak Wali. Pak Wali memang, memang Pak Wali nan punyo pamenan, nan kawan kami Wanda Jambatan Gantuang manumpang angek sangenek, dak ado tungkek tabunyo, ari dingin keceknyo. Baa, dek Pak Wali lai izin ko. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Barangkek, DJ. Ah, goyang bahu jan lupo. Ko jan malu bakandak ko. Tukang panciang. Up, up, up. Ndak Pak Wali manjawek doh luang, Ibu Wali nan ka mungko ko, ah. Urang cabe ka depan. Luang, Jambatan Gantuang. Jambatan Gantuang kalah, acok kanyak kaken pe bagurau, ye. Kalau tipak di Talawi ko, mohon maaf ko, Bang Dadal, Pak Waka jo rombongan. Ko bukan manyingguang urang Talawi, ado namonyo pagurau limo anam. Nah, sarupo itu manampang angek jo kawan-kawan. Kalau di siko, ado Wanda Jambatan Gantuang. Oi di nan tarang, di nan babimbiang. Oi di nan tarang, di nan babimbiang. Oi di nan tarang, banyak. Up, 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 up. Sebentar, DJ. Saketek pasan kabake nyo Ibuk Wali ko dari rombongan Sumarak Talawi. Antah kami nan salah danga ko, antah itu mukasuik jo tujuannyo Putri. Baa kok bakatoan Bang Dadal ko limo anam keceknyo. Lah saburuak itu bana nampak di mato Putri. Ha? Ko rombongan Sumarak Talawi batanyo ko. Dari Yori Bang Boni, Pandam Gadang. Nah, tolong garik-garikan bahu Ina, galitiakan jari saketek madok kabake ketua Jaro Malui. Nak lope tarogaknyo, nak babaliak gurau nan lamo sarupo dulu. Bang Botak, jan sarupo itu bana Bang Botak. Kadang-kadang Bang Botak manambah-nambah bagai. Kami walaupun agak bajarak kini ko Bang Botak, tapi kami indak bakarusakan. Tetap dek Putri takana jasonyo Bang Dadal ko, keceknyo. Bang Dadal, pindahlah ka meja kami. Pasan dari Putri. Hah? Putri, kalau hati lah luko Putri, sadonyo sakik rasonyo Putri. Pasan darinyo rombongan Sumarak Talawi. Onde dari Jaro Malui, tu masuak tu Bang Boni. Terima kasih besar kawan. Taniek di Jaro Malui dari tadi, takatuan dek Bang Boni kini ko. Thank you Pramek keceknyo. Lanjut, DJ. Lai nampak ko ketua? Pindah tukang oyak duduak, ah. jari, Mak. Bajalan surang, ai, di nan kalam. Bajalan surang. Sabanta, Jui. Sabanta, Pet. Sabanta, Pet. Ko batanyo Bang Boni ko alah, cuy, ko manggariknyo ibu dosen ko alah, bontuak cimpin tobek nampak dek ketua. Yo kami ketua nan manjawek ka muko, ndak lasri-lasri tu ka muko doh. Kalau lasri mangecek kami ndak nongah. Ndak dongah, ndak enti. Pokoknyo ketua manyampai pasan malewati lastri. Buliah nak torang pamandangannyo jaro maluih ketua ko kabakenyo cimpin tabek ko. Bisa Mak Son pindah duduak ka kek jadi kinyak jadi, nah pokoknyo cimpin di tongah. Nak torang pamandangan ketua malam kini. Mancoliak garik bahu, mancoliak galitiak jarinyo tu, ha. Ha, tu ah. Lai bisa Mak Son pindah, Mak Son? Kama katuju dek Mak Son, ka ateh oto tu pindah jadi juo. Kama? Ka ateh umah buliah juo. Nah, pindah impin ka tongah. Copeklah. Eh, Mak Son cotok-cotok ni kecek Pak Guru ko, ha. Siko duduak. Oi, nan adiak Cipin, tolonglah danga. Oi, nan adiak Cipin, tolonglah danga. Oi, jaguang apuih pet lai babao. Dikelok ampek-ampek tapi tangio. Oh, sabanta, Pet. Sabanta, Pet. Ko maju kiper ko Bang Boni, ah, lah nampak? Pet, kalau jaguang obuih, jan ka ketua jaro maluih tanyoan, kabake Mak Odot tanyoan. Ha. Jawek kinyak Mak Odot, baa tungkua jaguang tu kini? Oh, Amri takana dek Pak Uwo ko ye, cako bapasan, nan Wanda Jambatan Gantuang ko manompang angek di sampiang pamenan Pak Wali. Takana dek Pak Uwo samo sugro di Aua Sarumpun. Manompang angek Wanda ko atau ka manikam jajak nan lamo. Hati-hati Pak Wali, jan sampai talinga jo takalok. Ko pasan dari urang Kumango, sauak malam kini walaupun gurau di tampek inyo bana, tapi sarupo gurau badendang di tampek undangan malam kini, keceknyo. Ndak ado bedanyo tapak di kami. Pasan dari inyo Pak Gurau Kumango, Aji Con jo rombongan. Lah, Amri, Amri, sabanta. Lai tadanga pasan sabanta ko. Pasan Pak Uwo, Wanda duduak situ manompang angek ko, baniaik manompang angek atau manikam jajak nan lamo. Sabab takana di Pak Uwo samo sugro di Aua Sarumpun, yo, Pak Uwo. Ha, tu ah. Pak Wali, jan malengah-lengah. Jan sampai takalok. Kejahatan bukan karena ada niat, tapi karena ada kesempatan. Pesan Bang Napi. Itulah Pak Uwo, nan ragu kami mancaliak Wanda ko, keceknyo. Antah sekedar manompang angek sajo, antah baniaik manikam jajak nan lamo, antah ka mangicuah Pak Walinyo malam kini ko. Nyo katuju dek nyo bacocok rami kami ko. Bisuak nak babaok Wanda lai banyak nah parangainyo, keceknyo. Dari Jaro Maluih, Bang Boni. Lomak golak cako kini baa agak agiahnyo. Ka pulang kosong oto ko, ma panompang di pasisia cako. Turun di jalan. Pasan dari Jaro Maluih. Ma nyo? Ma nan minyak atur cako? Bang Boni, Pondam Godang. Pertama indak, Pertalite indak. Ma nyo? Basaba Jaro Maluih. Kok ibaraik urang naiak trapel, kok ado ka tibo wakatu sumbayang, ado tibo baranti di rumah makan, ado sasak buang aia. Nyo pai buang aia sabanta dulu, beko nyo baliak, baliak ka tampek duduak semula, keceknyo. Ha, pasan darinyo Bang Boni. Lanjut. Pak Wali jan takalok, bapiciang-piciang mato Pak Wali, tapiciang beko. Ai alah ilang, ai minyak atur. Ai alah ilang Bang Boni, ai minyak atur. Alah lesek sajo kini, ai ka kawannyo. Lah dingin baliak bangku di sabalahnyo. Iyo dicuci kainnyo alah luntur. Iyo dicuci mak oi alah luntur. Oi nan dek kawan bagosok juo. Oi nan dek kawan bagosok juo. Bialah kain dicuci, ai nak nyo luntur. Bialah kain dicuci, nak nyo luntur. Ai dek Bang Boni. Ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun buek dosen nan cako, nak joleh bana dek Bang Boni Pondam Godang tu. Bitu? Iyo. Sabab bala bitu nan basegel cako lah pendek sajo bueknyo, eh. Tu ah. Ha. Sabanta dulu. Ah, ko ah. Acok-acok lah minyak atur ko, ha. Koreang sasis diknyo. Iyo. Eh, eh, jan cuitu bana, salah manyangko lai ketua. Poi cigok ka oto Bang Mancun, nyo istirahat dulu, sabab kami parjalanan jauh ka Pondam Godang beko, keceknyo. Ha, lah tadonga dek ketua. Tak ka ketua ka mungko do tetap lastri. Oi, ketua. Ketua ka balakangnyo pai buang aia lo, ni panumpang Bang Boni dak pai buang aia sinan pulo. Dikicuaknyo Bang Boni beko. Manganyo kateh oto Bang Mancun tu, mamuta bola-bola setir oto Bang Mancun. Pasan dari Lastri. Lanjut, DJ. Ayalah pai Bang Boni nan minyak atur. Ayalah pai nan minyak atur. Kini nan tingga muko minyak tanah sajo. Ai nan ka muko ko minyak tanah namonyo. Lastri. Lastri jauah bedanyo jo Lastri, nan itu ndak pangicua sarupo Lastri. Kalau Lastri, yo, satiok bajanji, satiok duto. Onam mangecek, tujuah dutonyo. Pasal Bang Boni. Jan manyindia-nyindia sarupo itu, kalau baposan kabake Lastri, ka Lastri adokan, jan kabake jarum aluih dikatoan, ko tembak tumik lantai nan kanai. Ha, baniek ka Lastri, ha, basindia-sindia jarum aluih. Moh kinyak samo-samo kito malam kini ka mungko, pasan dari Lastri. Impus lah ditinggaan dek ketua. Lanjut. Ai ulang baliak dibaco nan minyak atur. Ulang baliak dibaco nan minyak atur. Caliak Abang Boni lah pucek baliak mukonyo. Lah minyak tanah sajo kini nan tingga. Alah mandapek mak yo pai kabur. Alah mandapek mak yo pai kabur. Awak lah maelo kaliang, mak yo aniang sajo. Awak lah maelo kaliang, pandek nyo aniang sajo. Sabanta. Mak Son ko a tujuannyo mukasuiknyo, bapantun sarupo itu tu mancaliak kabake Bang Dadal. Manganyo. Tukang ayau lek bulu. Bang Mancun, sasudah iko jan mangadu jo kabake Inel, indak? Lantaran alah nan sudah-sudah ko, ha, satiok balanjo di jalan maupek taruih. Kanti, kanti, baa lah nasib den ko kanti, pitih abih paruik ndak kanyang, keceknyo. Ha, jan model itu bisuak kaba ditarimo dek Inel. Lah joleh dek Bang Mancun. Oh, sabanta. Bang Mancun. Ha, tu tonggak tu, Bang. Groginyo ka Anggun. Anggun lai marando ndak balaki ka Anggun tu. Inel, bapasan jan malu ka Inel, jan acok-acok bona ka mungko, kona-kona pulo ati nan di balakang ten Inel, keceknyo. Lah, bapaham Inel tantang itu? Nan balakang ma antah, banyak nan di balakang ten, banyak laki Inel di balakang. Ati ni ma kini ko, keceknyo. Ati laki Diana Loban, bitu. Diana Loban, Diana laweh bana. Lanjut. Tiok kandak nai dawai lai nyo buliah, tiok nyo kandak lai nyo buliah, sabana rami bagurau datang, oh lalai sabana rami bagurau datang. Banyak nan mangaku dason urang pa dunia, banyak nan mangaku barang pa dunia, tapi takijau juo balamoi di galanggang, tapi takijau juo. Lai buliah op indak? Jan mode itu bona, Inel. Takona jo di Inel dondam samaso gurau di mudiak nan sari, Nel. Pasan ado jaro malui. Ketua cako lah ilang manyo. Oh, jaro malui, ko lah asli ado wakilnyo jo rombongan. Jan baati rusuah. Cubo ngengong ka ida, ka kida. Penompang minyak atur sudah kembali ke posisi awal. Ten. Ka kida, ten tu ka suok namo tu. Ndak iko doh, Lasri. Ko minyak tanah ko. Oi, dari Yori pasan ketua. Baliaklah kalua, baliak ketua. Ha, ndak nampak dek ketua tu, ha, nasi angek. Ndak soman jo ketua tu, nasi dingin ka nasi dingin, lah limo kali pulo marandonyo. Lah limo kali tu ka piriangnyo ketua. Yori, olah manjadi ulek bulu, Yori. Lasri pandai mambocor ban oto ko ompek-ompeknyo. Jaro malui ketua, Lastri, itu nan paralu bana ko ah. Mengonglah ka kida, caliak minyak atur lah babungkuih jo kain saruang. Ndak nampak? Bialah kain saruang Lastri baiak keceknyo. Jaro malui tahu baa sejarah kain saruang Bang Boni Pandam Gadang. Asa mandakek anak dendang ka Bang Boni, ndak ado ndak ka masuak kain saruangnyo. Lah korban yang kesekian, ndak heran keceknyo. Pasal di Jaro Malui. Eh, dari Makson batua pasal ado Lasri sabanta ko. Sabab, patang Lasri ampia masuak kain saruang nan itu lai. Ndak ampia lah masuak. Lasri bisa sajo kapan nak masuaknyo Makson, sabab Lasri nan mambolian kain saruang nan itu. Lasri tontu di ma tokonyo, sia manjuanyo, Lasri nan obeh, keceknyo. Hah? Iyo mah piti ke. Kalau citu agak-agaknyo Lasri tu lah senjata makan tuan, kecek Makson. Oh, ko pasanan tuo-tuo, ko ye. Biasonyo, bak kato kami pagoro sajo maisi kotak, kini lah satu anak dendang. Ah, lah heboh gurau jadinyo. Yo baitu, Pak Guru, sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Pak Guru dek suluak jo salamo ko tu yo, dak tantu baa korena kini. Kini lah batuka mode gurau, Pak Guru. Oh, pasan Bang Boni kabake Lastri. Kenal Lastri nan banamo Bang Boni ko, sabab dek banyak bana tantu dek Lastri baa kisah dan perjalanan hidup Bang Boni ko. Ah, tu ah, yo baa lai. Lastri ndak kenal jo Bang Boni, ndak tahu jo Bang Mancun, tapi nan tahu dek Lastri hanya Bang Suni. Lah bapaham Yori tantang itu? Barangkat, DJ. Ai dek Pak Guru, Pak Guru, tolong dangakan. Ai dek Pak Guru, tolong dangakan. Ai indak bakato nan sabananyo. Indak bakato Pak Guru nan sabananyo. Ai Abang Boni jo jarum maluih ka dikatokan. Ai Abang Boni jo jarum maluih ka dikatokan. Samo ka parambahan dulu kamasuakannyo. Samo ka parambahan kamasuakannyo. Sajak rang parambahan indak ka galanggang. Sajak rang parambahan indak ka galanggang. Ai katua jarum maluih mailang pulo. Baru malam kini baliak tu tibonyo. Lalok di biliak oi dadan nan ciek surang. Lalok di biliak oi balam nan ciek surang. Nan rasianyo ibu wali juo. Ai nan rasianyo samo bu wali juo. Terima kasih. Sama-sama. Yo, terima kasih kecek anak dendang, yo, labiah pulo saonggok. Kita nantikan sahinggo iko, kita lihat pandangaran.